Relashoná ku e aksidente fuerte ku a tuma lugá djaranson diesun di òktober pasá di diesdos or di madrugá riba e kaminda di LG. Smith Boulevard nèt na e krusada di Adriaan Lakey Boulevard unda un hòmber i un dama riba un bròmer a keda alkansá pa un Kia Picanto ku a yega lora nan dilanti. Momento ku e patruya di Oranjestad a presentá na e sitio a konstatá ku e dama no tabata reakshonando i e hòmber tabata tin herida na kabes. E shòfèr di Kia Picanto a keda detení segun investigashon debí ku e persona tabata bou influensia di alkohòl. E dama di bintiun aña a keda interná den koma debí na su situashon krítiko, pero djadomingo den oranan di anochi, Kuerpo Polisial Aruba a haña informashon for di hospital ku e dama a fayesé. Luisa Torres Gutierrez, nasí na Colombia dieseis di yüli 2002, a bira e di ocho morto den tráfiko pa loke ta trata e aña 2023. Nos di Telearuba ta manda palabra di profundo kondolensia na e famia di fayesido. Djaluna mainta dilanti e pump station na Ponton, un auto marka Audi a kuminsá pega na kandela riba e tereno. Mesora personal di pump station a aktivá e sistema di seguridat i a shutdown tur kos. Tambe a notifiká sentro di emergensia i aki a despachá unidat di brandweer komo tambe polis na e sitio. Na yegada di polis, mesora a sera e kaminda pa evitá autonan yega serka i brandweer a presentá un rato despues i aki Bomberonan rápidamente a kuminsá kombatí ku e kandela aki. Un ratu despues ku esaki a wòrdu pagá, polis a tuma dato di e doño di e outo i tankewagen a keda enkargá pa hiba e outo su destino. Wilfred van der Biesen, Tele Noticia.